Ngiring kawitin acara antuk nguncarang puja pangastungkara. Om Swastiastu. Inggih Ratu Ida Dane pamiarsa sane setata oneng ring acara Gegirang TVRI Bali, media pemersatu bangsa. Rasa angayu bagia titiang ring sajeroning manah, sangkaning siasung wara nugrahan Ida Sang Hyang Parama Kawi, ring rahinane mangkin prasida malih titiang ngenterang acara Gegirang. Dumadak dumadik, Ratu Ida Dane pamiarsa, panggihin titiang kenak rahayu, setata prasida ngamargiang swadarma swagina labda karya sidaning don. Inggih Ratu Ida Dane pamiarsa, sane nyarengin titiang ring studio wantah seka santi lan geguntangan inggih punika Widya Amertasari saking Banjar Tegal Suci Tampak Siring, kadi asapunika nggih. Sane kamanggalain olih Dewa Gede Agus Saputra. Inggih, sampun sayaga sane mangkin ring studio, jaga ngiringang Ratu Ida Dane ngalila cita ring sajeroning adnyana. Nah, Ratu Ida Dane pamiarsa, nenten surud-surud titiang matur, acara Gegirang TVRI Bali, media pemersatu bangsa puniki prasida kasarengin ring frekuensi digital channel 30 UHF, taler prasida kasarengin antuk live streaming. Caranipun wantah mendownload aplikasi TVRI Klik ring Play Store. Taler acara Gegirang puniki prasida katonton ring YouTube TVRI. Inggih, wantah kadi asapunika pamurwaning atur titiang, sane mangkin acara Gegirang TVRI Bali, media pemersatu bangsa, kawitin titiang. Om Awighnamastu Namo Sidham. Inggih Ratu Ida Dane, inggih pinaka pupuh kapertama wantah katur pupuh sinom, sané pacang nembangang inggih punika Ni Luh Putu Purwantari, sané pacang nagingin inggih punika I Déwa Gedé Oka. Inggih galah katur, durusang. Inggih, Ratu pamiarsa sareng sami sané dahat wangiang titiang, tuh tresna sihin titiang. Titiang nglantur midartayang inggihan unteng gegitané puniki. Inggihan kawéntené jagat Bali. Duké kuna Ratu. Punika taler duké riin pinaka murdaning jagat. Ida Sang Rumaga Nyakrawarti dahating mautama pisan ring sajeroning sesanan Ida. Yan baosang ninggihan puspatan Ida, tabé pakulun duaning titiang nyambetan pacanang ring sajeroning midartayang ninggihan puspatan Ida, mangda nénten titiang keni cakrabawan Ida, Ida mapuspata Dalem Waturénggong. Inggihan kawéntenan Ida pinaka murdaning jagat. Irika pamucuknyané ring jagat sané mawasta jagat Gégél, Ratu. Wicaksana. Ngénten Baosang titiang ring sajeroning kawijaksanan Idané, majalaran antuk kautaman Ida, nglarang sané kabaos asta brata panca paramiting Prabu. Punika sané makawinang Ida tan surud-surud ngénter jagaté, malarapang antuk kawijaksanan Idané. Raris ring kawéntenan pinaka unteng, Ida nyakrawerti ring jagat Geger. Nglimbakin Ida sané kabaos dresta, asing-asing désa pakraman. Wénten pinaka awig-awigipun, sami punika becik malarapan adung ring sajeroning pamargi, minakadi tatua taler pamargi sané patut margiang Ida. Ring sajeroning ngamargiang agama, punika sané anggiang Ida dasar ring sajeroning pinaka ngajegang jagat, nglimbakin sané kabaos dresta, punika sané werdiang Ida. Duaning kawéntenan Ida ngabdi jagaté mangda sida manggihang sané kabaos tuntunan pinaka tata titi agama punika tetueknyané ritatkala nglimbakin sané kabaos dresta punika ngawinang minakadi agama-agama igama sida anut ring sajeroning swadarman umaté ring jagat Bali pamekasné punika makawinan sami ngamangguh karahajengan karahayuan. Raris pidartayang titiang ritatkala Ida. Abé pukulun Dalem Waturénggong pinaka murdaning jagat sakadi unteng Idané ngajegang sané kabaos agama, malarapan sané kabaos budaya utawi dresta sané wénten punika makawinan sami kerta taler jagat ajeg Ratu kawéntenannyané. Inggih, Ratu Ida Dané pamiarsa, sampun katuri wau pupuh sinom, sané mangkin titiang masanakan dumun abos-bos duaning wénten sané pacang lintang. Inggih, durusang, malih jebos titiang lantur malih ring acara Gegirang TVRI Bali. Inggih, durusang. TVRI Bali, media pemersatu bangsa. Pandemi belum berakhir. Bukan lagi waktunya untuk kita saling berdebat. Situasi ini mengharuskan kita saling memperkuat dan bersabar. Meski semua terasa begitu berat, tapi kita harus berjuang agar tetap utuh. Meski hampir seluruh sektor kita runtuh, saling menjaga satu sama lain adalah hal yang utama. Mengembalikan senyum walau kita sedang dilema. Entah kapan pandemi ini akan berakhir, tapi yakinlah, kita mampu bangkit melewatinya hingga akhir. Ida dané pamiarsa, titiang nglanturang malih acara Gegirang TVRI Bali, media pemersatu bangsa. Inggih sané sampun ngranjing, aturang titiang galah, inggih ring Zoom kocap niki nggih. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Inggih. Rahajeng wengi, Bu Iluh. Inggih, rahajeng. Sapasira ring titiang? Titiang Aji Astawa. Inggih, Aji. Pupuh napi, Ji? Niki pupuh sinom jagi kangkat mangkin, Bu. Inggih, durus, Aji, durus. Om Swastiastu. Atur titiang Inggih. Maka pameruaning atur titiang, riinin titiang antuk nguncarang Om Swastiastu. Wit saking Gegirang TVRI. Pamekasnyané pisan, katur majeng ring Ratu Ida Dané pamiarsa sané setata oneng ring acara Gegirang TVRI Bali. Matur banget suksma. Inggih, nénten surud-surud titiang ngaturang agung suksmaning manah majeng ring TVRI duaning sampun ngwedar indik acara sané dahat mautama puniki. Ledang sampun arsa ugi. Nika pinaka cihna TVRI sareng ngrajegang seni budaya lan agama, pamekasnyané pisan seni sastra sané maha utama. Satya kukuh tur miragi. Dumugi rastu majalaran antuk acarané puniki, prasida rajeg lan kukuh budaya Bali iriki ring sajebag jagat Bali. Napi sané Asing-asing sané prasida kaunggahang kaatur ring sajeroning acara gegirangé puniki, inggih. Untengnyané seni budaya. Pamekasnyané pisan, boya ja nénten sios, nénten ja lempas ring saparindikan seni lan budaya sané pinaka taksuning jagat Bali. Yadnya swara kita santi. Yan indik panca yadnya sané kamargiang ring jagat Bali punika sampun ketah kalokta kémaon. Yén pét pradé prasida mayadnya antuk suara, wantah sané katuju, wantah sané kaapti, boya ja sios santi punika sané pinaka pangunteng kayun. Ledang Ratu ngampurayang tunan titiang. Sasampuraning prasida titiang wantah ngaturang yadnya suarane puniki, pastika sampun santi tetujon titiange kemawon dipet pradé tuna kirang antuk titiang ngaturang tetembangane puniki, pastika sampun nenten lali titiang lungsur agung pangampura. Inggih Aji, matur suksma. Inggih, matur suksma, Bu Luh. Inggih. Lugrayang titiang jagi lungsur mapamit. Inggih, Ledang. Om Santi, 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 Om. Inggih, matur suksma Aji sampun nyarengin. Sane mangkin aturang titiang galah malih waliang titiang ring studio sane pacang nembangang pupuh ginada Anak Agung Gede Yoga Martana sane nagingin I Komang Surya Adi. Inggih, galah katur, durusang, nggih. Daweg punika. Inggih, Ratu pamiarsa sinareng sami sane dahat wangiang titiang. Riki titiang pacang nglanturang mirdatayang indik jagat Bali duke dumun. Nika Sang Prabu sane madeg nata drika ring jagat Gegel, sane mangkin prasida winangun ne kabaos yadnya, ne kabaos yadnya nangluk mrada. Lingsir prati. Ring sakalaning para panjake ngaturang ayah drika ring jaba Pura Besakih, makarya uparangga ngaturang cihna bakti kelawan linggih Ida Sang Prabu. Nadaksara kadi rasa wenten anak lingsir rauh, wenten jatma werda rauh drika ring jaba Pura Besakih. Mabosana. Yen baosan indik tata busana anak lingsir punika, wih, Dewa Ratu, kadi rasa kumang, dekil, romang-rameng. Nista bara busana anak lingsir punika. Gumranggang Baosan indik rambut anak lingsir punika, wih, Dewa Ratu, gombrang-gambring, upan, kadi rasa tan naenin masuah. Ring jaba pura Ritatkala anak lingsir punika prapti ring jaba Pura Besakih, nirgamayang titiang waluya sakadi kuluk bengil, Waluya ja sakadi kuluk berung, kadi rasa kacakcak katanjung drika ring jaba Pura Besakih. Nanak lingsir punika bengong nyentang drika ring bucu Pura Besakih. Panjak sami. Nyén ngelah anak lingsirné, nyén ngelah anak tua nénénan dong bani-bani ka pura. Awak dekil tani kelem nista bara, ka pura masih longan jumah ngoyong. Payen sing benah-benarka nénén né mirib gegéndong, né mirib anak idih-idih né kénten. Kénten pangatonan para panjaké drika ring Pura Besakih nyingakin tata busana anak lingsir punika. Inggih. Ratu ida dané pamiarsa, sampun katur wau pupuh ginada, inggih sané mangkin titiang pacang nglanturang pamargi malih ring sajeroning sané pacang arsa nglintang, galah aturang titiang riin malih jebos, titiang pacang nglanturang malih acara Gegirang TVRI Bali. Inggih, sané pacang nglintang, durusang. TVRI Bali, media pemersatu bangsa. Pandemi belum berakhir. Bukan lagi waktunya untuk kita saling berdebat. Situasi ini mengharuskan kita saling memperkuat dan bersabar. Meski semua terasa begitu berat, tapi kita harus berjuang agar tetap utuh. Meski hampir seluruh sektor kita runtuh, saling menjaga satu sama lain adalah hal yang utama. Mengembalikan senyum walau kita sedang dilema. Entah kapan pandemi ini akan berakhir, tapi yakinlah, kita mampu bangkit melewatinya hingga akhir. Sareng pamargi malih, inggih sané sampun matunggilan iriki ring acara Gegirang, sanggra titiang, Om Swastiastu. Inggih, Om Swastiastu. Om Swastiastu. Om Swastiastu, Bu Lu. Inggih, sapasira ring titiang? Nggih, Om Swastiastu, Bu Lu. Inggih, Om Swastiastu. Sapasira ring titiang? Titiang Odah Putu saking, titiang Odah Putu saking Kerobokan. Ah, inggih, Odah Putu. Pupuh napi, Dah? Nggih, titiang jagi pupuh sinom, titiang jagi nyarengin melajah, nggih. Inggih, durus Odah Putu, inggih. Nah, to I Déwa, cening ayu lan cening bagus. Sandang ataki-taki medabdab anaké, buka I Déwa ajak makejang. Nah. sandang. Waspadain I Déwa. Tusing ja ada lén paripolah I Déwané ané sandang. Jaga apikin yén to cening. Yan dadi pangidih méméné kapining ragan I Déwané ajak makejang, da nyén pati I Déwa, nyapa kadi aku, nyumbung déwék I Déwané, yadiastun I Déwa suba madan dueg, yadiastun I Déwa suba madan bisa, da pesan nyén I Déwa bakal nyumbungang padéwékan nyén to cening. Ané madan jati, ané madan pasaja, to buatang pesan nyén to cening, ritatkala I Déwa nyalanang ané madan kauripan dini di jagat pada nyén to ning. Apa krana mémé ngraosang buka kéto? Duaning mula jatiné kadarmané ento tusing ada, tusing ada ané bakal nyidayang ngasorang utawi ngalahang nyén to ning. Nak makejang nyén to lantas, ulian pasuécan Ida Sang Hyang Widi, anaké ané dueg, anaké ané pradnyan, mula tuah sangkaning titah Ida Sang Hyang Parama Kawi, kéto masih anaké ané jugul, kéto masih anaké ané tuara bisa tuah, mula lampah nglampahin nyalanang ané madan swadarma tugas dini katitah ban Ida Sang Hyang Tuduh, kéto nyén cening. Anak mula sukil, Ning. Adané lantas maurip nyungsung Ida Sang Hyang Urip, idupé lantas dini di jagat pada, ento mawinan nyén cening, apang I Déwa da nyén tuna yatna. Pidan to cening. Da nyen I Déwa bakal precude kapining anak lén. Yadiastun lantas ton I Déwa, cingakin I Déwa anaké ento dekil, kumel, da nyen I Déwa pati, ha, precude kapining anak lén. Inggih. Nah, kéto nyen to cening piceket méméné kapining ragan I Déwané. Da nyen I Déwa ngagu, melah-melahang nyen I Déwa maparilaksana dini di guminé yan sakasida dadi ban mémé mapangidihan, apang sida ja ban I Déwa nglarang ané madan tri kaya parisudané ento cening. Inggih matur suksma. Ada Putu sampun nyarengin nggih. Inggih ampura pegat niki putus telepon kadi asapunika. Inggih Ratu Ida Dané pamiarsa, titiang nglanturang pamargi malih ngaturang galah ring sané wénten ring studio sané mangkin nggih. Inggih tembang pinih untat inggih punika Pupuh Durma sané pacang katembangan olih Ni Madé Okta Dwiyanti, kadi asapunika sané pacang nagingin wantah I Déwa Gedé Oka. Inggih, durusang Okta, Aji. Ratu pamiarsa TVRI sané dahat wangiang titiang. Duh tresna sihin titiang, nglantur titiang midartayang inggihan kawéntenan anak lingsir irika ring jaba Pura Besakih. Rikalaning punika raris panjak sami nyéda nyarca kawéntenan anggan Idané. Ngraris Brahmantia metu ring sajeroning pikayun Ida. Sang rumaga Brahmana Keling raris mawecana. Éngkén to Paman ajak makejang. Rasa-rasa singsal bapa ningehang sipat Pamané. Langkah Pamané marep kén bapa buka mai teka. Diastun bapa serompang-seramping, dekil saja panggon bapané teka. Yén bapa té narka, Paman ajak makejang. Aja wéra liwat pamané. Ayu wéra liwat paman kén anggan bapa jani. Yén bapa ningeh-ningehang krama di balé, makejang masesana, makejang ramah tamah maétika. Cara sing sal bapa nletakang paman, sikap paman jak makejang. Yén kakéné téh itungang paman. Mara téh bapa tua teka. Saja buka munyin paman, bapa nista wara teka mai, ya, ané cingakang paman. Bapa Nah, kéné paman duaning bas liu léwat. Éwér pamané jak makejang. Kala dingehang jani pitekat bapa marep ring paman ajak makejang. Sing buungang bapa kang astu jani. Kéwala melang dingehang pangastun bapané jani. Marep kén paman ajak makejang. Asing-asing pangaptin pamané jani. Minakadi paman ngwangun ané madan yadnya. Sing sida nganutang sakadi piteket Ida Sang Palungguh Dalem. Sing kena pakena madan rahayu. Nirguna yén pajalan yadnyan paman jak makejang. Inggih, Ratu Ida Dané pamiarsa. Waduh, niki sampun katur pupuh sané pinuntat inggih punika pupuh Durma, inggih. Déwa Ratu niki sampunang pracudi kocap yadiastun manggihin sang sané dekil kadi asapunika. Inggih, mangda sampunang iraga nyapa kadi aku kadi asapunika. Yan sampun dados antuk ngiring sareng-sareng iragané nincapang rasa iragané ring sajeroning makrama maagama sumangdene rahayu dirgahayu dirgayusa manggih kasukertan jagat. Inggih, wantah kadi asapunika Ratu Ida Dané pamiarsa titiang ngenterang acara Gegirang TVRI Bali, media pemersatu bangsa ring rahina mangkin. Maka kekirangannyane titiang lungsur agung pangampura, pinaka wasanane ngatur puputang titiang antuk nguncarang puja parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Om.